JCB malkhung tola kalai nei langma chokha Somendra Debbarma mungoi khoroksa 65 bosor umurni patimung patika jompoi jola adi blok bai khobjangnai khirut kamiwa oktomao Saiman kha takuk Somendra Debbarma bo nok katal tangna bagai nei bini thayo eba kha bini jagao JCB malkhung no ringai hawa khagrei tongmani ojorao no samung bahai cholitong samung sujorokte agokha abno naina thangai no bo sak bai thano JCB malkhung go gawai driver baksa nai tongmani ojorao no malkhung derawoi nei malkhung hiljagai thango tei amoi baksa no takuk Somendra Debbarma malkhung tolawo galai thango ambai no bini langma jowoi thango biaba koktoma Saiman matei malkhung driver chaloknai eba kheba JCB malkhung chaloknai bo khoroksa ubun dofani borok tei bo pati thani khari thangja khanainai koktoma o Saiman kha tabo kha bai kablajak nokuni borok tei amang chalajak amchani lokorok bo haino khanainai di borong koktino borok tam salaikya Amor busuk kami boys ro nin logini busuk apa saya besar dah orang za ani ang tam kha bajok sinai ani bosai gere jeng nei jalai dong mane ani bajok na lama boklai marana yana yani le bosai gere kha sugma sa jeng ani bosai katang ta jeng tangi jalai tha kamu lei sugna ba masa tukti tiya dari pori lai ya salan bom tikhe orot babu no wakak mani jaga nok pang wakak du mani niya sari go phainai o omai kata gotona o jaga wakar na nai itu koje samro ngana mo gotna ro ni pasta nungka pasta na ke bo orot jaga oro wakar na wakni phunna ni bagini baat drabe kakata kaman jaga bo mo hai accident ni nai omai kata kira ya tahu kuno orang bawa kuno mana tuh tiga tam baik Gimana itu aku hanya tangka hanya tuh seng boni poribar wo soalnya nangan boni nuk mau wo soalnya air bokri saja seng nuk mau tangai canai bo seng kau borok korotam tongai jauh kau tahu seng ahin tuh ya kagala aku seng dabiro naiknya kamu di situ juga dia punya pilih nggak kamu tam kau ini babu tam babuan babu kamu rabu seng kana bini boya saya sana ngabo dabina yuta lagi na oh jangan mungtam nong umum ke eko kirut para na ponce nih ponce nih ke hasut kuriwo blok jong pujala tinggal tahu bisang monjo hospital lo terus mereka nibagai ya kalau mau kapal tangga seng tahu tanai nanya nibagai kono seng tahu di lajang tanah nibagai और जे tinggal ini no malik babu ini no bin jaga na bo nok tanung bai wakar manta liya bo kunung liya no jaga malising mo hai kotona kata thaka bini no kon thaka bo khar kata na bo to kharing thaka wansa ha wansa na yes toro gelak obosong borok bai tambu bai salanya leni ta dabini bagai bo bai khoti poroni bagai sing borok bai asu leni ta bini nukmu to botol khana ngamle bini ta ama tongo bini suk tongo